Pamiarsa, Presiden RI Prabowo Subianto antuk resmi nglantik sinarengan 116 siki kepala daerah terpilih hasil pemilihan kepala daerah utawi pilkada warsa 2024 ring Jakarta. Malarapan pelantikan kepala daerah anyar puniki, makudang-kudang pangapti nglimbak sane matetujon majuang wewidangan soang-soang. Samian bager rumasuk krama majanten ngaptiang pisan pamimpin sane anyar, sida majuang daerah sane kapimpin nglintangin makudang-kudang selah pamargi ring sajeroning majuang wewidanganipun. Akademisi sane sapisanan pinaka Dekan FIB Unud, I Nyoman Arya Wibawa, SS, MA, PhD mangaptiang pamimpin Bali sida uleng tur nguratiang baga pendidikan miwah budaya Bali, mawinan Bali pinaka daerah pariwisata sane mawit saking budaya miwah wisatawan sane rauh ka Bali kadaut antuk ngaksiang budaya Bali sane majanten budaya inucap sayuakti becik kalestariang. Doktor Wayan Koster ya, serta Pak Giri Prasta selaku Wakil Gubernur. Beliau berdua punya pengalaman panjang dalam memimpin daerah. Jadi Pak Doktor Wayan Koster selaku gubernur terpilih pernah memimpin Bali sebelumnya di periode pertama, kemudian Pak Giri Prasta, beliau kan Bupati Badung. Dari sisi pengalaman, kapabilitas, kemampuan, saya kira mereka berdua sangat mampu nanti memimpin Bali ke depan. Harapan kami, pelestarian kebudayaan Bali itu betul-betul menjadi perhatian dan, apa namanya, prioritas dalam pembangunan masyarakat Bali ke depan, di samping juga dengan pengembangan atau pembangunan di bidang ekonomi, pendidikan, teknologi, dan sebagainya. Jadi betul-betul Bali itu, apa namanya, bisa bergerak ke depan atas dasar atau landasan budaya Bali. Ya. Kepala daerah miwah wakil kepala daerah sane malantik wenten 116 siki kepala daerah, rauh saking 33 gubernur miwah 33 wakil gubernur, 363 bupati, 363 wakil bupati, 85 wali kota, miwah 85 wakil wali kota. Agus Sudiatmika, Bali TV.